glöggir áheyrendur hafa kannski tekið eftir að þetta ekki Hildur Knútsdóttir. Hér komin systir hennar, hún Rún. Hildur ytra og mun segja nokkur orð fyrir hennar hönd. Gerðu svo vel, Rún. Ágæti forseti, góði gestir. Það mér mikill heiður að fá að vera hérna fyrir hönd Hildar sem kannski miður ekki verið hérna en baða mig fyrir þetta ávarp. Kæri forseti, höfundar og gestir. Takk fyrir mig. Það mér mikill heiður að hljóta íslensku bókmenntaverðlaunin í flokki barna og unglingabóka og mér þykir leitt að geta ekki veitt þeim móttöku sjálf. Vetrarhörkur beint framhald vetrarfrís sem kom út þar síðustu jól. Bækurnar fjalla afdrif systkinanna Bergljótar og Braga eftir að geimverur gerðu árás á Ísland og éta megnið af þjóðinni. Veröld systkinanna hrynur og þau verða flóttamenn í eigin landi, innilokuð og bjargarlaus. Þau þurfa einhvern veginn að reyna að komast af og halda í vonina að þeirra bíði einhver framtíð. Vetrarhörkur furðusaga og flestum finnst söguþráðurinn harla ólíklegur. En ég held að það skipti stríðsráð fólk hins vegar litlu máli hverjar tegundar innrásarherinn Ef einhver reynir að þurrka út þjóðfína þá breytir það varla miklu hvort að það eru geimverur eða bara annað fólk. Þannig að þó að vetrarhörkur sé furðusaga, þótt hún sé hrollvekja, þá deila Bragi og Bergljót örlögum fjölda barna. Það hafa aldrei verið fleiri á flótta í heiminum en akkúrat núna. Og meðal flóttamannanna eru 10 milljónir barna. Aðstæður flóttafólks eru flestum okkar sem hér stöndum framandi. Við eigum erfitt með að ímynda okkur að þið sama geti hent okkur. En það í rauninni bara hending að við erum hér en ekki þar. Við erum fáránlega heppin að hafa fæðst þar sem við fæddumst inn í öruggar aðstæður. Og við erum svo góðu vön að okkur finnst fjarstæðukennt að ímynda okkur að þær aðstæður getur breyst á einni nóttu. En ég held hins vegar ekki að fólkinu í Aleppo hafi dottið í hug að svona geti farið. Ég held ekki að þau hafi ímyndað sér að borgin þeirra yrði sprengd í tætlur og þau myndu missa aleiguna. Við erum fáránlega heppin. Við búum við allsnægtir og öryggi og okkur ber siðferðisleg skylda til þess að gera það sem í okkar valdi stendur til þess að hjálpa þeim sem ekki eru jafn lánsamir. Það tvennt sem við getum gert. Við getum í fyrsta lagi lagt okkar að mörkum til að fyrirbyggja það að fólk missi heimili sitt og lendi á flótta. Það gerum við með því að beita okkur fyrir friði á alþjóðavettvangi og gera allt sem í okkar valdi stendur til að vinna gegn loftslagsbreytingum og mannavöldum sem ógna heimkynnum milljóna. Svo getum við öðru lagi hjálpa þeim sem eru þegar á flótta. Við getum styrkt hjálparstarf og við getum tekið á móti miklu fleira fólki, boðið það velkomið og komið fram við það eins og manneskjur en ekki glæpamenn. Við búum við allsnægtir. Hér nóg pláss, hér nóg vinna og hér eru til nægir peningar. Við erum aflögufær. Látum ekki ljúga að okkur að við séum það ekki. Látum ekki ljúga að okkur að við séum of lítil þjóð til þess að hjálpa. Við skulum ekki hlusta á hræðslu og áróður að fólk af öðrum uppröðum sé hættulegt og ógni okkar samfélag, því sannleikurinn auðvitað sá að þau eru bara manneskjur rétt eins og við. Við skulum ekki hlusta á þá sem segja að við þurfum að loka landamærunum og einangra okkur þegar það ætti að vera augljóst að núna þurfum við að opna gáttir og vinna saman. Látum ekki hræða okkur til þess að loka augunum fyrir neyð annara og skella í lás. Nú skulum við vera hugrökk og opna dyrnar. Ég held að það sé skylda í þakkaræðu fyrir barnabókaverðlaun að enda ræðuna og vitna í Astrid Lindgren. Ég gef því bræðrunum Ljónshjarta, þeim Snúði og Jónatan síðasta orðið. Ég spurði Jónatan hvers vegna hann yrði að hætta sér út í svona mikla tvísýnu. Hann gæti líka hæglega að setja heima við eldinn í Riddaragarði og láti sér líða vel. En þá sagði Jónatan að það væri til sitthvað sem þær yrði að gera, jafnvel þótt það væri erfitt og hættulegt. Hvers vegna? Spurði ég undrandi. Annars maður ekki manneskja, heldur bara lítið skítseiði, sagði Jónatan. Takk. Sko, Hildur Knútsdóttir sem vann barnabókaverðlaunin fyrir vetrarhörkur ekki á landinu. Við viljum að sýna smá innslag með henni. Það eru uppáhaldsbækurinnar Hildar sem við tókum upp hérna bara fyrir nokkur síðan. Það er svo erfitt að velja uppáhaldsbækurnar sínar. Ég verð að byrja að segja Harry Potter bækurnar. Og ekkert endilega þessi, þetta er bara svo sem ég fann hérna. Þær eru bara allar æðislegar. Og ég held að þetta séu bara uppáhaldsbækurnar mínar, svona ef ég ætti að nefna einn bókaflokk. Þær eru náttúrulega ógeðslega skemmtilegar og spennandi og ævintýri, en svo
eins og margt í þeim líka. Það fjallar náttúrulega bara, rasisma og stéttaskiptingu og stríð og einræðisherra og bara svo ótrúlega margt í þeim. Og eins og það líka bara skemmtilega og spennandi. Þannig að mér fannst þær verða að vera hérna. Og svo ætla ég líka að nefna Isabel Allende, heitir Hús andanna. Hún er uppáhaldshöfundunum mínum og eiginlega kannski pínu ástæðan fyrir að mér langaði til að vera rithöfundur. Ég byrjaði að lesa hana fyrst þegar ég var kannski 9-10 ára og þá fannst mér þetta að vera bara svona ævintýrabækur og því ég vissi ekkert Chile og vissi ekkert ég vissi ekki eins og hvar Suður-Ameríka var á korti einhvern veginn, þannig að ég las þetta bara eins og eitthvað algjörðu fantasíu. En svo þegar ég fór að lesa þær aftur þegar ég var eldri þá var náttúrulega svo ótrúlega margt í þeim og hún er náttúrulega bara svo ótrúlega skemmtileg og fyndin og bara einhvern veginn ótrúlega hæfileikaríkur sögumaður, verð ég að segja. Og svo ætla ég að nefna þessi bók líka, sem er eftir annan rithöfund, sem er einn af uppáhaldsrithöfundunum mínum. Þetta er samt fyrsta og eina bókin hennar og það er ekki langt sem hún kom út. Hún er búin að skrifa rosalega lengi á blogg og hún var svona rockstjarna í bloggheimum eiginlega. Og hún skrifa svona, þetta eru myndasögur, svona ótrúlega einfaldar myndir. Og sem fjallum bara alls konar hluti, geðsjúkdóma en líka bara eitthvað svona, að fara og lesa sér vídeóspólu. Hún er bara sjúklega fyndin, hún Allie Bross og já, bloggi hennar heitir Hyperbole and a Half og þetta er bara æðisleg bók og hún er æðisleg og svo miklu meira á heimasíðunni líka til maður hægt að lesa þar. Og svo ætla ég að nefna aðra bók sem ég á ekki, hún er bara inn á Kindlinu mínu og hún heitir Carnival og er eftir Elizabeth Bear. Og Elizabeth Bear kom hérna á IceCon sem var hátíð sem var skipulögð, svona furðusagnahátíð. Ég var einn af skipuleggjöndunum hérna sem núna í haust og hún er rosalega skemmtileg og er búin að skrifa rosalega mikið. Og Carnival fjallar þetta var svo, það er ekki langt síðan ég las hana en eins og fyndið að maður rekst okkur svona bók sem er skrifuð fyrir mig. Því hún fjallar geimferðir og hún gerist á annar plánetu. Mannkynið er komið út í geima því að það þarf að finna sér fleiri plánetur til að búa. Hún fjallar bara feminisma og feðraveldi og einhvern veginn alls konar hluti sem ég er búin að vera að pæla óslega mikið í, mæðraveldi og veganisma og stríð og hryðjuverk og svo eru líka geimverur í henni. Þannig að hún er bara hún er alveg frábær. Og svo ætla ég að segja líka Ingibjörg Haraldsdóttir, Hvar sem ég verð. Þetta er eina uppáhaldsljóðabókunum mínum og þetta er svona eiginlega fyrsta ljóðabókin sem varð uppáhaldsljóðabókin mín. Ég man ennþá, hvernig ég las hana fyrst, ég var í MH í menntaskóla og systir mín fékk hana að gjöf og ég byrja eitthvað að glugga í hana og svo stal ég henni bara. Og ég þarf eiginlega að kaupa bara nýja handa systur minni en hún bara eitthvað snerti rosalega við mér og hún bara frábær og ég bara elska Ingibjörgu frá því.